Kandidatu prezidente tinan 2022 to'o 2027, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, deklara númeru sorteiu 8 nia lulik no iha signifikadu. Kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, lansa númeru 8 ba kandidatu Prezidente Repúblika ba apoiante sira husi suku sia iha postu Bazartete, munisípiu Likisá, durante konsolidasaun tersa-feira, loron 22 fulan Fevereiru tinan 2022. Depois, númeru 8 ne'e, ó duir bá, duir mai, mak nia 8 nafatin. Ulun tun mós 8, ulun sa'e mós 8, ulun tun mós 8. Sira sei númeru, sei ulun tun ne'e, sira númeru 2 ulun tun la dois ó. Númeru 14 ulun tun la dois ó. Ain sa'e la 14 ó. Ne'e númeru ita buka lai. Ne'e maka, ha'u hanoin katak lulik, i sei na'in-ualu ne'e tuir ha'u ne'e. I ba dala ikus ha'u bele dehan ha'u ne'e la mesak. Hanesan ohin ha'u ne'e, ya, ha'u to'o-na'in, ami-nia uma-lisan ne'e. Ya, ha'u mai ne'e, ha'u bá, ha'u-nia uma-lisan, ha'u lori, lalin, fó lori, rai lori hotu. Raan ne'ebé fakar iha loloos ne'ebá, la'o tuir ha'u ne'e, ha'u to'o Rabilau Kaulaki, Matebian, ya ha'u mai to'o rai Likisá, sira hotu tuir ha'u. Ha'u la mesak. Sira sei tuir ha'u, rai lulik, fó lulik, ó ita-nia malu-malae sira raan ne'ebé nakfakar. Sira espíritu tuir ha'u tenke ko'alia loos. Ha'u labele bosok, ha'u labele boba, ha'u-nia malu. Ida-ne'e mak ha'u-nia prinsípiu. Nia mós dehan, nu'udar oan-kiak iha Fretilin nunka mesak, tanba sempre iha belun sira mak povu. Maun rua de'it avansa karik la iha problema. Maun Mari mós apoia kandidatura maun rua ninian, hanesan Fretilin. Entaun taka dalan ba ha'u, atu la'o ba oin, atu kandidata an ba, kandidata hanesan kandidatu Fretilin. Sira taka dalan. Ya, ha'u bele dehan katak ha'u sai oan-kiak iha Fretilin. Mas ha'u dehan, ha'u konfia ha'u-nia an, konfia matebian sira, rai lulik fó lulik sira. I konfia forsa povu nian. Oan-kiak ida nunka mesak. Oan-kiak ida sempre iha maluk ida ke mai iha maluk oan-kiak. Ha'u-nia maluk mak sé? Ha'u-nia maluk povu Timor, i maun-alin, inan-feton sira ne'ebé ke ha'u hatuur ne'e. Iha ne'e la'ós Fretilin de'it. Partidu oioin, organizasaun oioin, arte rituais oioin, arte marsiais oioin. Ha'u iha ligasaun ho sira hotu ona. Husi Loromonu to'o Lorosa'e. Organizasaun hotu-hotu mai ona. Hamaluk ha'u, fó solidariedade ida-ne'e ba ha'u, atu kandidata an ba Prezidente da Repúblika 22, 27. Durante konsolidasaun, Lere rekoñese sai kandidatu Prezidente Repúblika la'ós tanba osan barak, maibé tanba hakarak ho povu. Reportajen Ada Azevedo, Televizaun Timor Post.